Kwayaeteire amange omoitongo. Nyamusi baba gakiremereria. Nebe emechando yabeire emenge. Nyamusi oyo omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo, amariga kera rituko omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo, gakiremereria ankio mboke buya. Omoitongo kwayaeteire amange omoitongo amariga kera rituko omoitongo kwayaeteire amange omoitongo gakiremereria ankio mboke buya. Nkwaroche last time buna emonyaroka nere eria narerete eria twangosoma nere college. Mama akareta sarakasi buna eye naende oroche ogwetera bono. Eh? Bono naende ontebie ng'a bono iga naende ndete efamiri, omong'ina oria natige gose bono inche buna nde omokogoti naende arabase gocha atore nonye mwana ng'a ankorerane. Eh? Yaya omanyete. Eh? Ekero ogoikera koba omosacha, nkomanya ore ng'a yaya ebinto ebi bionsi pi mbibe oo. Omanyete koba omosacha chinsa chinde, tari konyora ebinto bire egetumbo bioka. Ngotaki nkonyora ore kwaraburukanigwe ebinto biakoira gochia iga, bono ogotenena koria, omanye ng'a ebinto biane bikoenda iga, okwo nakwo okoba omosacha. Abarende endugu, egento keria ng'entete ngotebi pi, nyamusi ere nomoito. Oria ere nkoete etiki namba eyemo. Mwisho yabo nogo ndagende esabari ya. Yaa, naki otagete gokwana? What do you mean? Ntebi ingo. Bono kora iga ya. Rigia omosubati, naende ekero okorigia omosubati, kwarigereria ebinto bionsi. Omanyete nare gotoka ng'a nomonto nachiete nkabogoria ake, anga achiete kare inche bweka anga. Igo bono kwarigia omosu, kwamanya ng'a bono nomokungu, aria omanyete abasubati mbare okonyora ebigwango tofauti tofauti. Lakini mokaye omanyete aye nendugu yane ore, egento nkere ntasibuke gotebia Nyamusi. Ntebia. Otagwancha onkwanere Nyamusi sobo aria ndakire nonya abasani baye baria ase Omoisia obito mbiri gokorwa. Igo ntagete ira chingaki. Omonto ekero oratebie omonto ng'a ache arigie omonto akoe, tindochi ng'a nere. Ntagete oire chingaki chiao. Tori konya gotara yaga ase mogoenda mwachia korigereria emepira, rigereria, take your time, naende tobasa kwagana. Ira egeka, omanyete buna riria ritang'ani nabo narigereretie omoisia oyo ngateba ng'a ah, eh, ngateba tiga togotuge togotuge ki. Ekero ya nare koumera nyamusi. Kamwana karia iga akandorire iga atama. Yaya. Ah, What do you yarenge mean? rahisi. Ngacha ko- ko- koba omojanja. Mm. Omanyete inche ekero ngoikaransa korika ogotera. Mm. Emistari eria igo igo bono ogafix ema- emistari ogotera iga akagoita beng'achwa. Ntasogete, igoro nasogete, nonya naraire nyomba, rero tinas rero tinsogeti, bono nkai nkorusia rende ase ngokora. Aye tiga oche ogende etown ewiki ende, ntagete mosibie eroom eywo, nyanchama ase naro akogenda, gakogenda iga, alafu oirane gochia ase eroom eria akogenda akorara, ase eng'encho naroche ng'a ebituma biria, chimbongi chiang'eire ko- gosoa. Ase eng'encho iga aria aria ase nabibegete, aria ase nabibegete ekwerende bi yaani bire bikomontaine mpaka mbiri konyora mbeo, ntagete mbiranie ase togaria buya. Ata kerese inche tindairi manya, naigwe buna okomotebia ng'a iga bono ochia komoira. Aye bono ogotegerera amang'ana y'abanto bagokwana? Bono naki otategerere aya nyanchama? Aye tu. Yaya nyanchama aro takong'etera pi, aro tintageti ang'etere. Ayao nere ogotegerera ayao. Yaya chinde chogete. Bono ntagete ng'a nchama omorwori oria namotebetie, ntagete ache agende. Gakogenda ororo nayoirane ase eroom eyio. Bono nagenda ororo achie konya konywa aro banya komobwata mambia nigo banya komobwatia amaru kogenda. Inche tiga ngotebi omwana oyo, ekero omonto ekero omonto are arasegete iga akwegambera. Igo bono nindoche ekero nkoira ekero nkoira nyanchama iga aria, nindoche ase namoira, tindimoriri. Nyanchama teri monto okwegambera mama. Kama otosinyire korwa ase taiyo, rioka mokwanere, aye kware koramoikaransie araechoka omoe Karatiga kogenda. amang'ana ayio obwate, intagete ng'a nchama agende iga aria, ajifunze. Obosani obo obwate nomokungu oyio, nko- nkobutoka bore pi. Obosani mbori kobutoka ande. Kama nyanchama gagoika enyomba eyio, bwabutokire. Manya ebinto agochi Bono gokora. aye ning'o ogocha gontebia ng'a obosani nkobutoka bore na inche ninche inche omoibori nkorora egento ekiya ase abana bane. Nyanchama okori chicondition, naye gagoteba iga omosacha oyio aye tachi komotebia tacha nini. Karatiga aywo aye karatiga aywo aye kera egento okere under control, inche na omonto ogocontrol ebinto. Omora control, oyio iga mogoeta. Aye bono inche egento ogonkora, tinteti mang'ana amange rero am in a very bad mood. Genda ochenche chianga echi mosibie erumu eria. Buna ore igo. Yaya lakini tiga toigwane kwane bosongo. Ekaransa buya nkaika Abaya nore kimbi kia nyamusi omokole nainde gesaru nerogerire nainyo irage shule ase twasomete masosama kabeire omosa ya Hatari! nkarika mwana oria akarika Eh? akaisanika akamanya ng'a bono nigo are Abwo omanyete nkwaretete, yaani ugasoa enkoro yaye ime pi! Kobera isiko Eh? ime Ime. ogosoa ime Enkoro ime. tori gosoka bo Ah, ah. bono nyamusi nochaka komotebia aruga yagochi Arori Neke ma- obwanchani okoborosia okoboemereri ngotumeka nguru yani Omanyete nabo nkonya kweboria ng'a naki endugu. Lakini nyamusi ng'a omanyete oria kwaroche narete mama ere agakwana kabere gatato iga agantebia tata inche seino ng'aki tinkonya rirorio twari tomenye isiko nkarora isiko aro ntokonyara komenya nduga ng'aki omonto ache akong'ira inche komenya chiru chituka. Nyamusi nomoremeri gose naki nkumete ng'a nyamusi tata, omanyete mpaka ande ake konya natakire nkorigia nkoboria tata endugu. Ninche tata ng'a emanyo eywo gwatumegete, inwe omoakenya. Manye nainche tari ng'a ngotumeka gocha ase nyamusi, nkoeta gochia aria ase ngotara iga ninche ntumeke omwakenya onyore omo. Bono obwanchani, obwanchani okobwagacha, Okobwagacha. okorosia ebe foundation, kwanya gotira ng'ora ng'ora, step by step, omanyete osubati na omonto okoumera, mwanya kororana pi, kwaigwa ng'a yaya, kai, okianyegera. Warorire? Kabisa. Omana komanya ng'a obwanchani bono bwachakire buya. Ekero bwanchire kwansa, bono omana gochaka korigia enchera, ng'aki bono okogitera omonto oyo, ng'aki ogokora egento keria kebe mucho. Warorire? Kabisa. Ai! Kwamana gotugeka ng'ora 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 ng'ora, naende bono, omanyete yagoeteire, bono ntori konya koenda rikare ntwagachire ekeborari, nakomonyokani iga ritonyora toramanya ng'aki totagete kwarorire. Kabisa. Bono, Eh? nigo ogokora nigo okoenda kwatugeka ebinto biago okamanya ng'a bono, nyanyorire omosubati komenya nere. Ekero kwamanyire igo, gwachaka bono gochia ng'ora ng'ora, ng'ora ng'ora, omosubati kwamobeka, yaani mwaba ng'a. Inwe nigo mogokora egento getari ase abanto bande. Ekero gwatwarire obwanchani, bono yaya ndabe ndabe timanya gose noro. Nekemaene, nekemaene. Kwamana gokina bono ng'ora ng'ora igo, yacha koba ng'a bono mwaisanete, mwatwara enyomba yaino. Rende endugu, omanyete mosubati oyio naye nabwate arenge mobe, mbuya abete embe ne ya mama, lakini naende riria nyaboke riria. Mboke abaeti konya taraba taratindia mokona ng'a korwa. Ng'agake kare torochi ng'a bono bacha rero bacha kona koreta ka. Barandangerie emeremo. Bono omonto aye buna ore omo iga omobugia omosiki, nabo okonyora ng'a ba nabo tari barabwo. Yes. Okay. Sawa sawa, sawa sawa. Okay.